unta, sapi atau apa bahasa Hulu Sungai itu, hadangan. Nah, hadangan. Nah, kemudian domba atau kambing. Nah, itu yang hewan-hewannya. Nah, jadi hukumnya apa? Secara umum hukum berkurban itu sunnatun muakkadatun, sunnah yang sangat ditekankan. Bahkan dikatakan bagi orang yang punya kelebihan harta di waktu hari itu tadi, hari tasyrik itulah bisi harta lebih kada berkurban makruh hukumnya. Nah, sunnah muakkadah. Nah, bagi nang harta lebih tadilah. Nah, bahkan Rasulullah SAW junjungan kita, beliau itu 10 tahun di Madinah. Beliau selama menetap di Madinah, setiap tahun beliau berkurban. Bagi Rasulullah berkurban itu wajib hukumnya bagi Nabi. Nah, bagi kita nih sunnah. Jadi ada hal-hal tertentu nang bagi Nabi itu wajib lah, tapi bagi kita sunnah. Sembahyang witir, nah, sembahyang tahajud bagi Nabi wajib. Ada umat sidin kita nih, sunnah. Umat sidin nih ya lo, jangan tahajud nang 45 waktu tuh jangan banyak dari tegawi sudah. Nah, itu bagi Nabi wajib tuh. Nah, kurban wajib bagi Nabi, bagi kita sunnah. Nah, sunnahnya ini sunnah kifayah. Sudah pernah kita terangkan, sunnah kifayah itu sunnah yang apabila digawi oleh salah satu daripada sekelompok orang itu sudah mencukupi. Hitungannya itu per keluarga ahlul bait nang wajib nafkah. Misalnya di rumah, terkadang satu rumah bisa berbeda keluarga lah. Satu rumah misalnya, nang wajib nafkah kan misalnya ada orang kepala keluarga lelakian, bisi bini, anak nang belum balik berdua, anak nang sudah balik seikung. Nah, berarti inya bininya anak belum balik berdua, ada 4 orang nang sudah balik kan kada wajib nafkah gitu. 4 orang ini, di antara 4 ini siapa nang salah satu berkurban? Jika ada salah satu nang berkurban di antara yang 4 ini tadi, maka sudah tertunaikan nang lainnya itu. Arti itu kada tertuntut lagi, cuman tetap yang dapat pahala nang berkurban. Kada kawal ya tetap ibu pahala yang berkurban. Kalau memang tinggalnya satu rumah, amun tinggal berbeda bang ya pak, nah, rupanya terpisah, nang laki di Banjarmasin, nang bini di Jawa, anaknya berdua nang sebuting Wadakainya umpamanya di Hulu Sungai, nang sebutingnya lagi di Kalimantan Timur misalnya nih, tapi pisah-pisah 4 daerah, maka sunnah ain jadinya. Nah, sunnah ain, sunnah individu. Nah, cuman nanti anak kecil tadi kada disunahkan lah untuk berkurban. Nah, itu tadi. Nah, itulah masalah hukumnya. Terkadang berkurban itu bisa jadi wajib. Nah, tasbihul udhiyatu wajibatan bi ahadi amrayni. Jadi terkadang udhiyah berkurban itu bisa jadi wajib dengan 2 perkara. Yang pertama dengan at-ta'yin. Ta'yin itu menentukan. Jadi misalnya ada orang nukar kambing atau nukar sapi. Nah, ditenteng, dibawa ke meranti sapinya tuh. Nah, lalu berucap, ini sapi sagan kurbanku. Nah, sudah ditakyinnya, nah ini sapi sagan kurbanku. Nah, maka hukumnya jadi wajibnya berkurban sapi itu tadi, kada sunnah lagi. Nah, jadi perlu kita tahu bedanya wajib dan sunnah ini apa. Karena mun kurban itu jadi kurban wajib, maka kada boleh si nang berkurban itu memakan sedikit pun dari hewan nang inya kurbankan. Nang kada boleh siapa? Si orang nang berkurban lawan orang nang wajib dinafkahinya pun kada boleh makan itu. Nah, itu kurban wajib lah. Nanti itu bisa terjadi di kalangan masyarakat kita nih lah. Nukar misalnya sapi, nukar kambing. Gasan apa kambing tuh jadi takoni orang deh. Sagan kurbanku. Nah, ini perselisihan ulama di sini. Sagan kurbanku menjawab pertanyaan orang ini apakah jadi wajib atau kada jadinya. Nah,
Mayoritas ulama khususnya pendapat nang kuat Syafi'iyah itu mengatakan bisa sudah jadi wajib dah itu. Nah, cuman sebagian ulama mengatakan kalau memang tujuannya itu sagan menjawab aja, sagan ikhbar informasi benerai, bukan sagan menentukan ini mentain, maka tuh kada jadi wajib ya Allah. Kenapa? Kamu jawab tadi tuh aja. Aku menjawab ikan benerai, memberitahu benerai ini pacang jadi kurban gue. Bukan niatnya sagan mengkhususkan ini sebagai kurban. Nah itu sebagian pendapat ulama dalam kitab Al-Qalaid telah membaku share mengatakan menjadi tetap sunnah ya tadi kalau tidak ada qasad atau tujuan mentakyin, menentukan harus nang itu disembelih ya Allah. Ini kurban saya, berarti nang itu jadi disembelih, kada boleh diganti. Harus diganti yang lain ya, kada boleh ya Allah, harus nang itu. Nah kemudian yang kedua asani an-nazar. Kurban itu bisa jadi wajib dengan sebab nazar. Bi ayal tazimat taqarruba ilallahi ta'ala bi udhiyatih. Dengan dia itu melazimkan bagi dirinya mendekatkan diri kepada Allah dengan kurbannya itu. Nah, nazar ini lah kalau dalam mazhab Syafi'i ada nazar nang makruh, ada nazar nang kada. Nazar itu lah janji kan, janji kepada Allah lah. Syarat nazar itu mesti berucap. Jadi punya dalam hati aja kada nazar kadanya. Taniat aku sudah aja hendak kekelampaian. Taniat bener ya cuman kada disabut. Nah, itu kada nazar kadanya. Nah, nazar itu syaratnya diucap. Nazar nang makruh itu nazar nang dikaitakan lawan sesuatu. Aku aja punya lamaranku diterima lawan si galuh. Wah, ya murahnya melamar binian ya lo. Nah, harapan diterimanya sulit benar ya loh. Saking sulitnya nih, saking sulitnya harapan diterima, saingannya sugi-sugi melamar benazarnya. Aku aja punya diterima ti oleh si galuh aku nih nah. Benazar aku bakurban hari tahun ini. Tang diterima keajaiban dunia nih, diterima oleh si binian tadi menerima lamaran tadi. Nah maka jadi wajib hukumnya berkurban. Cuman nazar nang mengaitakan, ini kada hanya bab kurban lah, nazar secara umum nang mengaitakan terhadap sesuatu itu makruh hukumnya. Aku aja punya lulus PNS, lulus CPNS nih, aku benazar aja, bahaji, benah bahaji wajib sudah kada kawabah dinazari. Nazar tuh kada boleh nang wajib lah. Aku aja punya sukses aja sembahyang 5 waktu, kada boleh nih tuh dasar wajib nih tuh. Nazar tuh berlaku pada nang sunnah-sunnah aja. Aku aja maunya lulus PNS bersedekah aku 100.000. Nah, makruh hukumnya karena bekait lawan hajat. Nah, tapi kalau nazar nang kada bekait lawan hajat itu kada apa-apa, bagus. Nah, kayak misalnya aku benazar tahun ini berkurban. Kadida embel-embel amun aku ini. Nah kayak caleg nih. Kadida amun aku jadi caleg ya lo, kayak ini ya lo, kadida ya lo. Nah, itu kada makruh hukumnya. Nah, cuman tadi kalau benazar maka hewan kurbannya jadi wajibnya berkurban itu. Kalau jadi wajib maka kada boleh sedikit pun sacuil kada boleh. Apalagi sekilo 2 kilo ya lo. Nah, seigut aja kada boleh ya lo. Nah, sedikit aja merasa kada boleh. Nah, kada boleh bagiinya memakan dan bagi orang yang wajib dinafkahinya memakan itu. Nah, itu tadilah itu masalah hukum kapan nazar kurban itu menjadi wajib. Bila kita itu disyariatkan berkurban. Nah, berkurban itu mulai waktunya sahnya itu mulai pas tanggal 10 Dzulhijjah hari raya itulah. Pinanya nih tahun ini hari Jumat nih. Biasanya orang punya hari raya Jumat menyembelihnya kada hari itu ya lo. Nah, tak Sabtu biasanya. Nah, mulai hari raya tanggal 10 mulai subuh, ketika subuh lewatakan waktu sekira-kira setelah terbit matahari itulah dilewatakan waktu sekira-kira sempat menggawi sholat 2 rakaat lawan khutbah. Ya gampangannya tuntang sembahyang haraya. Nah, bisa geser itu paling nyaman sudah ya. Nah, jadi waktu sah menyembelihnya itu setelah tuntungan orang menggawi khutbah hari raya itu. Meskipun inya kada sembahyang. Aku kada sembahyang Id ya. Kada boleh besungsung, imbah bewirid, imbah salam langsung menyembelih. Kada sah. Nah,
Aku aja supaya cepat ya nyembelihnya subuh kada sah. Jadinya apa? Lain kurban lagi ngarannya. Jadi sembelihan biasa kada kurban ngarannya. Kurban itu disyaratkan imbah tuntung khutbah tadilah. Nah, itu boleh sudah melaksanakannya. Oleh karena itu sembahyang hari raya haji itu disunnatakan sungsung. Nah, kalau sembahyang Idul Fitri sunnahnya telandung. Karena Idul Fitri itu memberi kesempatan orang membayar fitrah. Nah, itu telah sampai hari tasyrik kan. Hari tasyrik itu isuknya 11, 12, 13. Batas terakhir maghrib di tanggal 13. Itu batasnya. Jadi umpama menyembelih, aku aja kada dapat duit, gak sembah kurban. Jam 5 sore di tanggal 13, rupanya tak sepak intan kah? Dapat dadakan nih, rezeki dapat 1 miliar dapat. Wah, nyembelih sih din. Nah, pas disembelih bang maghrib sah dah kurbannya. Nah, batasnya itu maghrib di tanggal 13. Nah, itulah masalah waktunya. Nah, syarat yang disyaratkan bagi orang nambah kurban. 1, al-islamu. Nah, li'annaha ibadatun wal ibadatu la taqau illa min muslim. Syarat pertama orang Islam. Karena kurban itu ibadah. Ibadah itu tidak bisa sah kecuali dari orang Islam. Ya, kadang banyak kayak orang yang kada Islam tuh lah, yang misalnya bos-bos anu aja menyumbang sapi, nah, kurban ya. Maka namanya lain kurban ngarannya. Mun inya kada Islam, ya sedekah aja, pemberian biasa aja, tapi kada disebut kurban. Nang kedua al-bulugh, balik. Orang nang kakanakan tidak disunahkan untuk dikurbankan. Nah, cuman maunya dikurbankan oleh abahnya kayak apa aja, itu boleh aja, cuman kada sunnah. Nah, kada sunnah. Nang ketiga al-aqlu, berakal. Fala yukhatabu bihil majnun. Ya orang gila ya lo kada orang gila. Nah, ini orang udah berakal. Kemudian syarat yang berikutnya al-istitha'ah, mampu di sini. Wa takunul istitha'atu bizaidi an nafqatihi. Istitha'ah itu adalah lebih, dia punya kelebihan dari nafkah. Nafkah itu berupa makan, pakaian, lawan tempat tinggal bagi dia, lawan keluarga yang wajib dinafkahi selama hari tasyrik. Umpama mulai hari raya, hari tasyrik 3 hari itu nafkahnya ada aja sudah tercukupi. Lebihan, nah mau ada lebihan itu sunnah adalah sunnah untuk melaksanakan apa? Kurban. Kemudian yang disyaratkan dalam hewan yang dikurbankan, yustaratu fil udhiyah. Nah, syarat hewan yang dikurbankan 1, antakuna milkan lil mudhahi. Hewan yang dikurbankan itu memang milik si orang yang berkurban. Kada boleh gitu orang diakui gitu orang dibawa ya lo, aku jangan aku juga berkurban tapi mencuntan ya lo. Kada sahnya, memang syaratnya adalah milik orang yang berkurban atau makzunan lahu fiha, atau diizinkan. Nah, inya kada menukar mang kambing tuh, cuman diberi orang, diizinkan orang segan dikurbanakan. Nah, itu izin kan ada apa-apa. Nah, jangan kambing orang lah. Nah, itu jangan. Kemudian yang berikutnya antakuna minal an'am. Hendaknya hewan yang dikurbankan itu syaratnya daripada golongan al-an'am. Di Quran itu kan ada surah al-an'am. An'am itu hewan ternak hanya terbatas pada al-ibil, unta, al-baqor, sapi. Nah, dikiaskan jamus apa? Ya tadilah hadangan. Tapi di Banjar ini jarang orang menyembelih hadangan lah. Nah, tahu di hulu sungai masih bisa kurban berhadangan ya. Nah, al-baqar, sapi atau kerbau. Kemudian ad-da'an, domba lah, al-ma'iz, lawan kambing. Nah, jadi itu ayam ngerida lopang itik ya, aku aja pengusaha itik, bisi itik sini no 2000 itik, berkurban pakai itik kada sah ya lo. Nah, kada sah ya aku berkurban je itik 1000 buah ya, jangan ya lo. Nah, itu aja terbatas kepada hewan-hewan tadi. Antakuna khaliyatan minal uyub. Syarat berikutnya hewan kurban itu tidak ada aib-aib.
yang allati la tujisiul udhiyah biha, aib-aib yang menyebabkan kada sah dikurbankan. Nanti ada penjelasannya. Seperti hewan itu picak, hewan kurban nih murah aja, tukar sapi, sapinya katarak bukan kacamata sapinya picak, kada melihat, nah itu tuh kada sah sapinya. Jadi perlu melihat orang yang mentukar lah sapi itulah. Nah, mun matanya buta kada sah. Kemudian diantaranya lagi pincang, pokoknya sapi ini atletnya buka-buka kasih lahu, nah, belum berurut lagi pincang sapinya berjalan, dikorbankan kada sah. Nah, kemudian kurus benar, sapinya kurus benar sampai wah tulangnya lagi, parutnya kadida, lamaknya kadida. Nah, parutnya kadida ini boleh antara dua, bisa karena lamak benar kayak ulun. Nah, parutnya bina kadida kelihatan ya lo, pinggang ada kelihatan ya karena lamak. Ini kurus benar, tulangnya aja isinya. Nah, 50 kilo beratnya sapi, 40 kilo tulangnya aja. Nah tuh saking kurusnya, nah itu kada sah dikurbankan, kada sah untuk dikurbankan di antara aib-aibnya. Nah termasuk nang sulit itulah kalau dalam mazhab Syafi'i, pendapat yang muktamad, telinga sapi itu punya belubang itu kada sah. Ya ada melihat lagi telinga sapi itu bisa diantingi kalau. Nah itu menurut pendapat muktamad tidak sah. Tapi menurut Imam Haramain, ada nih Imam Haramain ini gurunya Imam Ghazali, mazhab Syafi'i juga, jasidin karena darurat, karena sulit menemukan sapi nang hewan nang telinganya kada di lubang. Biasanya kan orang jadi tanda tuh kan, di lubang itu kan jadi tanda beban penyapian nih. Nah, karena memang sulit menemukan telinga nang bersih nang kada belubang tadi, maka menurut Imam Haramain boleh karena darurat. Nah, itu tapi cuman kalau kawa dia nang mencari sapi nang telinganya itu nang kada belubang. Nah, kemudian nang disyaratkan bagi hewan kurban itu antakuna baligotan lisinil mu'tabar syar'an. Nah, dia itu hewan tadi lah sudah sampai usianya yang diberi patokan oleh syarak. Usianya tuh kayak apa? Lamunnya unta lah jangan sampai kurang daripada 5 tahun. Mereka tidak pang orang kurban unta di sini taman safari bener. Tangkap polisi. Nah ini misalnya di Arab sana lah, unta itu jangan kurang dari 5 tahun, masuk ke tahun ke-6. Kemudian namunnya berkorban lawan apa namanya bakor itu sapi atau jamus, punya bahasa jimus lah, ini bahasa Arabnya jamus tuh ya kerbau. Usianya sanataini 2 tahun, masuk ke tahun 3. Nah ini perlu tahun ini kan. Supaya menukar kurban ini nang sah nih. Sapi usianya 1,5 tahun kada sah dikurbankan. Usia 2 tahun nang masuk ke tahun ke-3. Kalau domba 1 tahun masuk ke tahun ke-2. Kalau kambing ya kah 2 tahun masuk ke tahun ke-3. Nah, ad-da'nu wal ma'iz. Nah, itu apa namanya itulah mengenai usia. Tahu di mana aja usia itu aja. Kan tidak akta kelahiran. Datang menjual ke tukang sapi ya lo, ini berapa tahun ya? Oh ini 3 tahun mbak, 3 tahun nih. 3 tahun ini tahu di mana? Pian 3 tahun. Nah, kadida akta kelahirannya mana? Ada orang bola akta kelahiran sapi. Nah, itu bisa diketahui dari orang nang balik nang menyaksikan sapi itu lahir bersamanya ya lo. Nah, mun kakanakan bersaksi itu ditakunnya kakanakan nang belum balik nih. Berapa usianya nih sapi ini? 2 tahun kada kawa diterima kesaksiannya itu. Atau mencari orang nang ahli penyapian. Nah, ini perlu juga tuh mun kita menukar hewan kurban, ada orang nang berpengalaman dah mengenai hewan ini nah. Saking pengalamannya orang itu kan melihat kayak ini sudah bisa mengira-ngira ini berapa usianya, kada sampai 2 tahun ini, nah, kada bisa ditukar ya loh. Jadi orang nang ahli, nang tahu, nang pengalaman masa itu, nah itu ditakuni.
Nah, kemudian syarat berikutnya alla yakuna lil ghairi haqqun. Fiha kal ainil marhunah. Tidak ada bagi orang lain hak di dalam hewan kurban tadi. Seperti jadi gadai. Ada orang berhutang, si A berhutang lawan si B. Jaminannya kambing. Kambing nang gadaian tadi itu dikurbanakan kada sah. Kayak orang bayar hutangnya loh ya. Nah, kambing gadaian tuh ada hak orangnya lah, hak si nang orang nang apa haknya, ada hak orang nang mau tangi di dalam kambing itu, maka kada boleh untuk dijual. Nah, kemudian syarat berikutnya antakuna fil waqtil muhaddad li dzabhiha, hendaknya menyembelihnya itu di waktu-waktu nang terbatas sudah, di mana ya tadi mulai hari raya 10 tadi dengan mulai khutbah tadi, setelah sholat id dan khutbah, dan hari tasyrik yang 3 11, 12, 13 munya menyembelih tapi tanggal 9 Arafah kada kurban ngarannya, atau misalnya tanggal 15 kada, aku aja sebenarnya aku nih ulang tahun juga bulan Dzulhijjah tapi tanggal 20 asa sayang jadi nyembelih sapi jadi tanggal 20 aja. Nah, kada sah itu, mesti terbatas pada nang hari-hari tertentu tadi itu. Nah, itu tadilah hewan-hewannya tadi ya, tadi sudah dijelaskan. Nah, aturannya lah untuk unta lawan sapi 1 orang bertujuh maksimal. Nah, tahu juga begini loh, yang unta 7 orang, sapi lawan apa? Hadangan 1 sapi bertujuh. Nah, 1 sapi sagan bertujuh. Kalau kambing 1 kambing hanya bisa 1 orang. Jadi ada kisah telah di Jawa tuh, Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah Sidin Bahar itu sempat Rais Am NU, Rais Am Nahdlatul Ulama. Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah ini BIC apa namanya, ipar ngarannya Kiai Haji apa Bisri Syamsuri. Itu di Jawa, di Jombang tuh kejadiannya. Ada Kiai Abdul Wahab ini orangnya itu longgar, jadi punya memberi fatwa tuh longgar dengan orang-orang nih. Ada Kiai Bisri ini terkenal ketat, wah pokoknya makan di warungnya kada hakun sini, saking apiknya waroknya adalah ketat. Jadi ada orang betakun, orang sugih datang ke wadah Kiai Bisri, anu Kiai ya ulun nih nukar sapi sudah, keluarga ulun nih, ulun bini anak berlima, berarti berapa tuh? 7. Cuman dia hanya raja bini ulun melahirkan bayi seikung. Kawalah kami nang lawan bayi tadi itu kami kada hakun terpisah. Kan karena kan hewan kurban itu jadi tunggangan di sirat. Ya kalau di akhirat kan jadi tunggangan. Kami kada hakun terpisah aja. Kawalah sapi itu sangat berdelapan. Nah, jadi kayak Bisri kada kawan itu sapi itu gak sama 7. Kada kawai kamu mencari 8. Kadida dalilnya, wah itu kan keras tuh, sidin tuh ketat tuh lah warok gitu. Merasa kada puas mungkin datang sidin ke Kiai Abdul Wahab. Wah, Kiai aja, ulun nih anu aja hendak berkurban, cuman kada hakun terpisah nih, anak hanya lahir nih berdelapan, bolehlah 1 sapi berdelapan. Boleh, oh boleh aja sidin, boleh itu. Siapa nang bilang kada boleh? Cuman kayak ini ya sidin, anak ikam tuh halus kalau bayi aja. Mun hendak naik ke sapi itu kada kawa langsung, perlu tukarkan tangganya tukarkan kambing seikung. Jadi sama aja juga sebenarnya. Jadi karena ikam bisa aja sekeluarga naik sapi itu berdelapan, cuman anak ikam masih halus so kada kawa naik langsung, tukarkan kambing seikung, sama aja sebenarnya loh. Cuman ini bahasanya itu adalah beda, bahasanya diperhalus. Aku naik ulun aja tukarkan kambing seikung. Nah itu tuh kisah, itulah kisah. Memang kejadian itu di Jawa, di Jombang ceritanya tuh, masyhur cerita itu. Nah itu tadilah. Nah kemudian masalah kurban tadilah masalah pembagian daging. Bagi orang yang berkurban, kurban sunnah lah, maka kan boleh memakan, bahkan disunnahkan memakan.
Yang disunahkan bagi orang nambah kurban itu memakan meskipun ya sekunyah dua kunyah, nah, seigut dua igut. Nah, cuman punya hendak membagi juga, Imam Syafi'i menganukan membaginya itu bagi tiga. Hewan itu dibagi tiga. Sepertiga sagan fakir miskin. Nah, ini wajib nih, diberikan ke fakir miskin itu wajib hukumnya. Sepertiga diberikan kepada jiran, kerabat, tetangga lah, nang kada miskin lah. Sepertiga sagan nambah kurban lawan keluarganya. Nah, jadi punya anak dibagi itu bisa bertiga. Idealnya, kalau idealnya lagi makannya cuman sekunyah dua kunyah, sisanya diberikan. Cuman nang wajib itu malah mesti ada fakir miskin nang menerima. Sehingga punya pian berkurban seikong sapi. Lalu kada lalu nang fakir miskin nang menerima, maka kada boleh. Mesti ada, meskipun ya kada semua, sekilo kah diberi daging tadi. Nah, nukar sapinya 100 kilo umpama olehan daging. Nah, sekilo dijulung ke fakir miskin, 99 kilo gasan inya seorang, gasan nambah kurban. Bolehlah, boleh. Dan sudah terpenuhi syaratnya karena fakir miskin sudah ada. Cuma nang abdolnya tadi dengan sedikit aja makannya, ya Allah ini banyak lalu. Aku aja kalau nambah kurban aja kambing seikung, kurus pulang kambingnya. Nah, cuman lah batis muka belakang aku aja mengambilnya aja. Kepala aku aja. Keparutannya aku juga aja. Bapak nang dibagi apa? Buntutnya sebutnya. Nah, itu nah, itu pemalar tuh ya, intinya syaratnya mesti ada sebagian daging nang diberikan kepada fakir miskin, itu syaratnya. Entah pian nama ambil sisanya itu ya tersilahkan, cuman nang abdolnya itu sedikit aja ya lo, sedikit. Nang lebih abdol lagi bagi orang berkurban itu memakan hati. Jadi punya ada panitia bagi orang yang berkurban untuk mengamalkan sunnah, makanlah hati hewan kurban tadi. Makan hati. Lain makan hati nang menangis itu lain lah. Ini dia sebujur hati hewan adalah hati hewan sembelihan kurban, makan hatinya. Nah, makan hati itu disunahkan. Nah, Rasulullah menggawi itu, dan sebagian ulama mengatakan itu sebagai bentuk tapaulan. Tapaulan itu mencocok-cocokkan bersangka baik kepada Allah lah. Karena makanan pertama ahli surga itu hati iwak, dan masuk surga beratanlah. Jadi kita masuk surga itu malah hidangan pertama nih masuk ke dalam surga. Hidangan pertama tuh kan ada nasi kuning tuh, belum ada lagi nasi kuning ke tempat kendangan tuh kena ya loh. Hidangan pembuka, nah itu apa bahasa Inggrisnya lah, hidangan pembuka itu disuguhi hati iwak nun. Nah jadi di dunia tafaulannya orang nambah kurban sunnah memakan hati hewan kurbannya itu. Nah itu tadilah. Nah itu mengenai hewan kurban. Nah bagi orang fakir, dia itu terserah menggunakan dagingnya sagan apa, dijual boleh, nya fakir miskin, dimakan boleh, dijual boleh. Nah, tapi kalau orang nang kada fakir miskin nang sugih, dia tidak boleh kecuali hanya makan aja. Nah ini bedanya lah, mun kita nih kada fakir miskin, sugih menerima daging kurban nih, kada boleh dijual. Aku aja 2 lemari kulkas tuh hibak tuh ya dagingnya, kada temakan darah tinggi sih din, ku jual ha sebalik, kada boleh namun sugih. Nah, jadi mesti dimakan atau karena itu sebagai bentuk kalau orang sugih dapat daging itu adalah dhiyafah, kayak bentuk suguhan dari Allah. Dalam bab suguhan nih pas benar ada sarwan nih gini loh. Nah ini fikih sarwan nih lah, suguhan itu lah kada boleh dijual. Datang pian ke pengantin, mengambil kacang orang kena dijual. Nah, hanya boleh dimakan di tempat. Nah, maka kada boleh anu aja bungkuslah, kecuali bepada. Nah bepada aku membungkus ya 3 karung. Itu membungkus dia tapi pakai marok ya loh. Nah itu dalam suguhan itu kada boleh dibawa bulik, hanya boleh dimakan di situ kecuali diizinkan tadi. Nah kayak 7 orang sugih dapat daging kurban, dia itu suguhan dari Allah, hanya boleh dimakan, dijual kada boleh.
Nah, repot tuh juga masalah kulit itulah. Nah, kulit hewan kurban itu bolehlah orang sugih dapat, ya boleh hai, asal bisa dimakan seorang kilo atau dimanfaatkan sendiri, diolah apakah. Cuman kulit tadi itu kan adalah orang bisa makan kulit sing banyakan itu. Aku aja kulitnya minta pang aku berataan aja 7 buah, 7 sapi, 7 buah kulit sapi dimakan layat bener gigi ini kita nih mau makan itu. Nah, maka yang paling aslah, yang paling aman kulit tadi itu diberikan kepada nang fakir miskin. Karena si fakir miskin boleh menjual. Nah, amun orang sugih menerima itu kada boleh dijual. Mun fakir miskin boleh dijualnya, boleh di macam-macamnya terserahnya. Nah, itu bedanya. Nah, nang berikutnya, nang terakhir mungkin sebelum ada tanya jawab lah, masalah bai'u al-udhiyah. Mun kita berkurban maka tidak boleh menjual kurban tadi atau menjadikan upah. Nah, misalnya biasanya terjadi tukang sumbalih. Nah, kita aja kada mau upah lagi, tukang sumbalih upahnya kulit. Nah, itu kada boleh. Man ba'a jilda udhiyati, barang siapa yang menjual kulit hewan kurbannya, fala udhiyatalah, rawal Baihaqi, maka tidak ada kurban baginya. Nah, jadi kada boleh kita mengupah jagal atas nama inya jasa menjagalnya itu diupah pakai kulit atau diupah kepala atau diupah pokoknya dari hewan tadi. Munya hendak mengupah tuh belain. Nah, kalau memberi nang daging kulit itu ya jangan atas nama jasa menyembelihnya. Nah, termasuk kadang panitia nih lah. Ya, panitia tuh kadang ada lebihan ya. Nah, jangan sampai panitia mengambil jatah lebih itu atas nama kerja sebagai panitia. Nah, ini orang biasa kan dapat 1 kantong. Nah, panitia aja biasanya berlebih 3 kantong dapat atau 2 kantong atas nama kerjanya sebagai panitia. Nah, itu jangan. Nah, jangan ya lo. Jadi menyandak memberi orang-orang aja si pekurban itu memberi ya lo, hendak melebihi nih sagan si anu. Cuman jangan sampai ada seperti sewa menyewanya, ijarahnya di situ. Nah, itu perlu diperhatikan, diantaranya masalah begitu. Nah, silakan punya ada yang ditanyakan yang di anu. Gih, Pak. Kalau dalam mazhab Syafi'i, orang non muslim itu kada boleh pendapat mazhab Syafi'i. Itu tidak boleh untuk diberikan kepada orang non muslim. Hanya bisa kepada orang non muslim. Nah, itu adanya. Gih. Selamatannya maksudnya di mana nih? Di rumah pian juga lah. Di rumah orang yang berkurban gitu lah. Iya, di rumah sendiri. Pian dapat dagingnya, ya dimakan seorang ini dimakan juga kada apa-apa. Asal jangan makanlah tapi bayar. Nah, itu menjual katanya. Makanlah menyaruh orang tapi bayar ya lo. Nah, itu kada boleh. Tapi memang untuk makanan dimakan habis juga kada apa-apa. Nah, itu tadi. Nah, ya dipakai gesen kecuali fakir. Kalau pian dapat daging kurban, pian misalnya termasuk fakir miskin, kebetulan berwarung, nah itu terserah pian kada apa-apa menjual. Tapi kalau orang sugih kada boleh menjual. Makan aja, mun kada bisa makan daging bari akan naik kemana. Nah, itu anak aturannya itulah. Dilarawon. Dilarawon.
daging lah. Itu ada dalam berpikir disebut naqlul udhiyah, memindah udhiyah itu sama bahasanya dalam bab zakat. Kalau dalam mazhab Syafi'i, nah ini mazhab Syafi'i lah. Mazhab Syafi'i berpendapat, pendapat yang kuatnya kada boleh memindah kurban keluar daripada tempat inya, baladnya. Nah, itu pendapat yang kuat di dalam mazhab Syafi'i. Nah, pendapat mazhab lain lah, nah, ini ada jawaban sini. Wa yajuzu indal jumhur naqluha li masafati aqalli min masafatil qasr. Ada pendapat juga mayoritas ulama lah, ini lain Syafi'iyah, dari Syafi'iyah kan tadi sudah dijawab. Ulama ada juga yang berpendapat boleh memindah dari tempat inya, misalnya dari Banjarmasin dipindah, tapi batasannya jangan lebih dari jarak mengqasar salat. Jarak mengqasar salat anggap 90 kilo. Nah, mun kerantau masih bisa ya. Kerantau masih bisa ya lo. Nah, ke Palestina tuh kayak apa? Nah, mun ke Palestina itu di luar mazhab Syafi'i, namun misalkan ada memang untuk apa namanya itu wa yukrahu anil Hanafiyah naqluha min baladin ila baladin. Nah, kalau Imam Abu Hanifah, ini mazhab Hanafi lah. Mazhab Hanafi itu yang banyak memakai bebuhan India, Pakistan, Turki, Cina. Itu mazhabnya Hanafi, nang buhannya kada berkunut subuh, nang witir wajib tuh Hanafi itu. Ujar mazhab Hanafi makruh memindah hewan kurban dari satu negeri ke negeri yang lain illa yang kiluha ila aqaribihi, kecuali kalau dia memindah hewan tadi itu kepada kerabat-kerabatnya. Orang ini sebatang kara di Jawa, maksudnya rupanya begawi di sini nih, keluarganya seberatan di Jawa, lalu ini anak berkurban di Jawa. Nah, itu bisa umpat mazhab Hanafi. Nah, ini mazhab Imam Abu Hanifah. Nah, au ila qaumin ahwaj, atau kepada kaum yang lebih berhajat. Nah, mun ke Palestina itu kan kira lebih berhajat kalau daripada kita. Untuk kita nih sehari itu apalagi pun pemaulitan lah, pembuahan tukang tarbang nih. Maulitan tuh daging tuh ketemu aja terus. Kayaknya kayak ulun nih kan termasuk LLS, lamak-lamak di Sarwan. Nah, tetamu aja dagingnya lo. Nah, semalam daging lo. Kita nih kan nyaman aja dapat daging. Kayak bubuhan Palestina mana apa terpikir daging. Nah, anak ayam jadi ngalih dibom orang sudah. Nah, jadi kesimpulannya kalau mau umpati mazhab Syafi'i dan jumhur selain Syafi'i, kalau Syafi'iyah kada boleh memindah mazhab Syafi'i. Selain itu, selain mazhab Syafi'i boleh, tapi dengan batasan jangan lebih dari batas qasar salat, pendapat. Nah, kalau hendak juga berkurban ke negeri yang jauh, ke Palestina, itu umpat pian taklidnya ke mazhab Abu Hanifah. Mazhab Abu Hanifah berpendapat memindah kurban dari satu negeri ke negeri yang lain itu makruh hukum asalnya, kecuali kalau ada kerabatnya di situ, atau memindahnya kepada negeri yang berhajat lebih kepada kurban, maka kada makruh. Dia punya hendak ikut taklid ke mazhab Abu Hanifah tadi. Nah, itulah. Nah, itu ya tadi kalau umat mazhab Hanafi syarat kada makruh itu cuma dua, kerabat atau nang berhajat. Amunnya alasan karena kesolehan kada dapang di situ. Bolehlah pindah ke sana empat Hanafi, ya boleh, tapi makruh. Nah, tadilah mun kada ada kesalahan dua nih tadi. Kalau umat mazhab Syafi'i jelas kada sah lah memindah kurban dari tempat inya di sini. Nah, itu tadinya. Yang kalangan seorang kan lebih dulu ya lo
Nah, nang perlu memerlukan. Nah, itu tadilah. Hmm. Hmm. Nah, berkurban tapi berhutang. Nah, itu sama sebenarnya arisan itu kan hutang dia itu lah. Nah, kurban itu syarat sunnahnya berkurban itu kalau memang ada mampu kelebihan. Nah, andai kita itu berhutang bang, berhutang nih, sagan berkurban, salah kurban kita, pahalanya tak hutang jualan. Ya sah aja kurbannya, cuman ya banyak ulama-ulama itu apa yang menyayangkan gitu nah. Kenapa mesti sampai tahu hutang-hutang? Tidak ada anjuran mendasarkan dari duitnya sampai tahu hutang-hutang itu kan tidak anjuran. Karena nang disyaratkan, nang diberikan perintah itu kan nang mampu. Ada berhutang. Mampu juga berhutang. Momen keluar daerah itu sudah dibahas adalah. Nah, berarti ini pertanyaannya masalah sudah dibentuk dalam bentuk masak gitu kah? Oh, dendeng. Syarat daging kurban itu mesti mentah. Ini beda dengan akikah. Punya akikah sunnahnya masak. Tapi kalau kurban kada boleh diberikan masak, mesti mentah. Nukar kambing sebijian, dimasak sebijian, dibagi atas nama kurban kada boleh. Harus ada nang mentah meskipun sebagian nang diberikan ke fakir miskin. Itu syaratnya. Mun diolah sardin dulu. Mun diolah kornet, dendeng kan sudah masak. Nah, sudah diolah maka kada ya Allah. Nah, karena orang fakir miskin kan lebih leluasa memanfaatkan. Mun sudah dimasak kan kada kawa lagi dijual diolah. Aku aja kada bisa makan rendang, sakit parut pedas ya, dimasakannya rendang kan kada kawanya memakai. Nah, itu tadilah. Nah, mesti ada wajib fakir miskin. Kada mungkin pun kada semua lah. Yang fakir miskin itu kah? Ya seorang cukup. Tapi ini bahasa cukup pula. Fikih ini kan bahasa Abdul lain pulang, punya Abdul engken bener itu. Mau kurban sapi. Pas ada kaum nang miskin aja, sini aja. Nah, menerima benar aja sekilo, sisanya inya mau makan. Mau bicara sah aja. Cuman kan anu bener itu nah. Sama ya pian sembahyang kaos dalam aja sembahyang sah aja juga. Cuman kan kada asal memang sudah ada dibagi ke fakir miskin, nah, boleh masak nang sitanya. Pokoknya harus ada nang mentah nang diberikan kepada fakir miskin. Nah, ya ada lagi. Oh, nang wajib. Oh, memang kalau ada nang wajib, inya kada boleh memakan, boleh aja mau mensiasati kayak tadi. Nah, jadi aku aja kenapa kamu kada makan daging darah tinggi kah? Adanya darah tinggi ya, nazar sudah aja. Yalah, akhirnya kayak apa? Panitia membijaki tadi. Sapi nang kada inya kurbankan lah. Nah, itu dijulung ke inya. Karena nang dari sapi itu tadi ya tahurup hitungnya tadi lah, tahurup tadi. Nah, cuman si nang dihurupinya tadi kada dapat kesunahan memakan daging hewan kurban inya ya lo, karena kan lain kurban inya. Ya. Ya nah hati tadi.
Nah, kecuali tadi misalnya ada panitia melenakan sedikit hatinya barangnya loh sedikit, nah tergesan ditambahi gesan orang nambah kurban. Nah, orang nang benazar berkurban lalu sampai tuntung hari raya tasyrik kada dikurban-kurbankan dia lagi, maka itu inya tukar kurban sembelih misalnya meskipun lewat tanggal nang daripada tanggal hari tasyrik itu sebagai kodok. Tapi kalau kurban sunnah kada ada kodok, aku aja hanyar cair duit orang bayar hutang tanggal 15 sudah lewat tanggal 13 tuh tanggal 15 hendak berkurban sunnah kada sah, kada boleh lewat waktu. Tapi kalau kurbannya nazar lempat waktu tetap wajib menyembelih atas nama kodok mengganti. Nah, mengkodok ngarannya. Nah, mengkodok nazar. Nah, ini perlu juga. Nah, ini perlulah dalam bab udhiyah ini memang ada wakalah taukil. Kecuali penyembelih seorang. Nah, sekarang ada wakilan. Biasanya nang terjadi di masyarakat ini panitia nang mengakomodir dari mulai menukarkan sapi, menyembelihkan sapi, mendistribusikan sapi, dagingnya itu. Maka wajib ada taukil. Amun sing julung sing nah itu kan atas nama apa orang ini menyembelih sapi orang ngarannya kada betaukil. Sapi orang nang kada mengizinakan ya kan mesti betaukil. Nah, setidaknya bewakil panitia. Nah ulun nih antar duitnya aja nah 3 juta umpama ulun wakilakan bian untuk menukar. Yang pertama menukarakan sapi dulu nah, jadi kan yang menukarakan panitia nih menukarkan sapi plus ulun wakil ke pian untuk penyembelihannya, mencariakan panitianya tentang tukang sembelih atau mencariakan tentang tukang sembelihnya lawan membagiakannya. Ya bisa, atau lebih bagusnya di antara panitia tuh ada yang menang tukang jagalnya. Jadi tukang jagal tuh masuk panitia. Jadi ketika berwakil lawan ketua panitianya atau kepada nang tukang jagalnya langsung aman sudah. Itu paling ahsan, paling bagus itu. Nah itu yang penting dulu. Nah adapun menyaksikan penyembelihan sunnah hukumnya. Nang tukang berkurban, nang orang berkurban menyaksikan sapinya disembelih sunnah. Tapi kalau berwakil tadi mesti harus ada taukil tadi. Hah? Bisa juga, tapi berwakil kesan menukarakan, cuman kesungsungan bang nukar. Bisa. Wah ini banyak orang nukar lah. Nah yang perlu diperhatikan lagi kalau panitia itu kalau ingin menukarkan sapi, janganlah tercampur duit orang antar sapi satu dan sapi yang lain. Maksudnya kayak apa? Ya MTF. Tapi ini anak apik lah, anak apik. Nah, anak kita nang hati-hati inilah. Ini kan duit orang nih, sapi A. Lah bertujuh orang. Nah, itu duit orang nih kan 3 juta seorang nih, 21 juta. Ada sapi B pulang sama 21 juta. Itu mau tercampur lah, mau dicampur nih lah, duitnya tercampur. Kada tahu lagi bedanya nang mana. Ditukarakan dapat ya sapi 2. Cuman hukumnya sapi 2 tadi itu jadi milik 14 orang. Di dalam satu sapi itulah ada 14 saham jadinya. 14 bagian orang. Sedangkan dalam kurban yang disyaratkan satu sapi berapa orang? 7. Karena duitnya apa dicampur. Nah ini orang Syafi'iyah nang apik nih. Syafi'iyah nang apik jadi kayak itu tadi. Ala kulli hal.
Ya, kalau transfer itu kan kada tunai. Transfer itu malah kalau dalam fikih disebut utang, dain. Kita itu punya hutang ke bank. Bank tuh berhutang ke kita, misalnya kita punya piutang ke bank. Jadi kita menjulung ke panitia itu berupa piutang, bukan duit tunai. Yang ulun masalahkan ini duit tunai. Kalau piutang itu kan ada bendanya ya lo, ya asal dibedakan aja, aman aja secara nih. Yang ulun masalahkan ini kalau duit tunai. Mun orang berkorban pakai duit tunai tadi itu, panitia jangan mencampur digabung jadi satu. Kada kau dibedakan nang ya, sama tujuh. Satu sapi jangan terpisah loh. Misalnya nih sapi A lah, 7 orang tuh bisa jadi gabung di situ. Tapi jangan menggabung sapi A nih ke sapi B, sapi C, campur aduk berataan, kada kau membedakan. Maka jadinya nukar sapi dapat 3 buah sapi. Berarti berapa orang tuh? 21 orang. Berarti satu sapi itu ada 21 saham bagian. Kan itu namanya milkul mustarok, karena milkul mustarok itu milik bersama. Setiap satu sapi dimiliki oleh 21 orang. Nah, berarti kan dasar jadi kurban. karena kurban itu kan satu sapi jadi itu 7. Itu kalau bayar tunai. Kalau bayar transfer kan kada ada bendanya tuh, ala kulihal kan bisa jadi dianukan. Tapi nang bayar tunai mesti kayak tadilah, jangan digabung. Pun, nah apalagi harga sapi lain-lain kan bisa jadi kan orang membayar nang ini, nang telarang digabung loh nang. Namun nah, makanya ulun nih kada tapi wani pang keluar haraya nih. Kalau pindah tapa huruf disembelih. Dikira orang sapi, cuman kada dapang sapi berkacamata ya loh. Nah itu tadilah. Dan ada manfaatnya insyaallah. Di pertemuan berikutnya kita membaca Fatwa Udhiyah. Jadi ini kitab ada dikarang oleh Syekh Hisham Kamil. Syekh Hisham Kamil itu ulama Azhar. Sidin punya fatwa pertanyaan orang tentang kurban. Jadi kita baca fatwa tadi. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Nggih. Oh, daging itu kan yang punya hak tuh orang nambah kurban, mesti bepadah izin lawan orang nambah kurban. Tidak boleh panitia itu kan diberi taukil untuk membagiakan aja, kada diberi taukil segan mengambil, memakan. Maka mau panitia hendak dapat atau memakan daging tadi, mesti seizin lawan si nang berkurban. Ingat akan tuh. Padahi betaukil. Nah, termasuk niat itu bisa ditaukilkan. Ulun wakilakan biarlah nukarkan sapi. Kemudian masalah penyembelihannya, selajur meniatakannya. Bisa tuh mentaukil niat. Nah itu panitia beizin kan, panitia nang minta anulah pak lah kami ini ada pang gasan kami makan padahi berapa anunya, nah kira kadarnya segan dimakan tuh berapa. Mau dapat tulang aja orang. Nah, setiap jadi hitungannya supaya aman, yang dimakan oleh panitia itu bagian milik si orang nambah kurban. Kalau kada beizin maka berarti kita tercuntan gitu orang ya loh. Nah, beizin tadi. Nah, pas Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa qina adzaban qabr wa adzaban nar ya aziz ya ghaffar ya karim ya sattar ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.